Right, angotano yene biashara mutindo ya kangangi ni bote ogeni ya biashara wa Meru mukaendo yomoto kubo kirerware kire kureanirie byokore byokorona mugambo yo chumbadi na moroto yure kwa edera bakera kyabura bagietera town ya Meru gutwika city akere mukarigete obodi ya municipal yo Meru Joshua Mungania ruwa barienda biashara bedera bakyotanaira na bomba kwedera bakeguneka niontubo kutena machinano. Nikiuthurano kiria kiretete ya biashara mikuma mutirio kangangi batongeretwe ni Chambers of Commerce ara mukarikiti wa ngwataniro iji augite kiuthurano giki githithikite nikenda kuritana biashara urabeka bakibanga kagita kala mutirio jite kugaruka kwa city atu kwara manandi na tukiara mano mangatu twina financial backup ikiko tumtukwira Bank of Rwanda. Thank you very much for supporting the business community, bringing them together and telling them that we are taking off and we're taking off together. For the from the economic point of view and from the development point of view, I think this is a very good step, and hopefully in the next 2-3 years we will see a different shape of a Meru. Amna bubu auga moroto jwao ni kutigira ati ya biashara patiro na ndandu indi baka jukene jashore parapomba kutethania kukanire kiri biashara lakini ndandu turwa tu ya biashara turenda kuwatanira kenda tudithia policies chithuri karibu na turira biashara warugura mukawa urongea rugura mukawa we serve more people, they will come na turenda kuonana turachore tetwe competitors na tugichithanaira or any area to grow or the economy to grow, the banking sector play a very important role. So if it is going to grow the Meru, the banking sector is going to play a very, very vital role in that one. Na kinyankuru kimoroto jao ni gutira kibuga bwa bugu ikanwa kimebango mwanya thirikari ire kuthithika limwe tuja tokare toramantu tukero antu berora lakini baterero bwaga tuina inyande skiye tu Chamber of Commerce ya kuira antu imbiejete kinyantu ba what tuina ndeski yetu ya kuomba kuira biashara na ataomba kudivia batekeja kwa punishment antu bara biashara ono tuitete na inkuona twagwata ndia twinde tukomba gwithia Meru bwega na antu batekuinje omna bubu kungina ku okire mandujagia biashara mumenyeria mutirio kangangi no Dr. Jotham no mbitotrimna na tongere biashara mugutano nikenda bomba kwariria mogaruku jaria bakonda ke biashara taura buije makutano idare na business 24 hours kwou itubatutume bugwanirie na tu dikira antu muno kwou tukuga batu tugeka utheru bwa iguru sana ndene makutano number 2 tukugore into bietu bira tukwendia urabi bati gwekwa ndukene na urabi tebati gwekwa barandene alafu tuwitikiria kinyantu barana baba kwena gituma kinene gikuringira antu bangi na kuringira kinya biashara bangi kerere nyingi tukugora sauti wibati kwinamwa no ntukwithirite kwina mararamiko hapa na pale gintu kwingi twariria na twauga tukethara twina ntu kwimwe kutheria makutano Muthuri Muriuki, Meru TV, Mutirio Kangangi.